يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين. Allah pak forwardigar Rabbul Alamin Moula, Allah, aziya Moula, Allah, sairó dhákotti Allah, rasta gáth bon ói giyé de, en wasitar mazé, en obostar mazé Moula, Allah, gorib, gorib edde tuáñgore kudilla banaba lage de, en thaimor mazé Moula, Muhammad Usman báiyor torfóttun Moula, Allah, Rohingya mozolum maa boinolla buli hoóre Moula, ze tiañ foicá ókkol Moula diye, in bekkún Allah, in bekkún Moula, akérator nezator zoriya banai kobul gorí lo Moula. Allahumma amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Foila cúrut Allah cúkuriya. Yar baade zedún báiyain de bidecór zobinottú añárar mozolum maa boinaindor zikir de fikir gorédde báiyain igunor bicí bicí cúkuriya. Yáni aziya 15 tarík, 9 mac, 2024, yáni aziya roibar din. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, hás gorí añárar zibá niki Insaniyot TV channel, híbar wasita loiyóre, añárar bái mastor Nur Kamal báiyor wasita loiyóre, añí onorar bái Muhammad Shaker, zibá añárar uggúa bái Saudi Arabor zobinottú, Allar pak zagattú, Usman bái hoódde, Muhammad Usman báiyor torfóttu, hás gorí Usman báiyor torfóttu, añára ziín niki Bormá thiañ 3 lák kuá thiañ ziín modot goijjé, Allaye 3 lák híkinore 3000 lák banaiyóre Allaye kobul gorók. Hás gorí yián mare 30 cúa femili, ekzonore 10,000 thiañ dóre 30 cúa femilire 3 lák kuá thiañ híkinore tosim gorá zaibó. Zibá niki hás gorí añárar bái Nur Kamal báiyor wasita loiyóre añárar ziín niki Insaniyot TV channel ar mastor Nur Kamal bái tarár wasita loiyóre añára thiañ uwá tosim goijjúm. Hás gorí thiañ uwá hon torika loiyóre amanotor cis uwáre diya foré de yían añára detail daháiyum. Diba buijjé de añárar bái Usman báiyor maaye ziín niki mozolum maa boinaindolla buli sukor faní fusíbolla buli zettóran modot goijjé, Allah yíanore wasita banaiyóre Usman báiyor maar háyatot, sehétot, umorot Allah kúb borkot douk. Hás gorí Allah tarár hamani kosom mare, háyatot mare, sehétot mare Allah kúb borkot douk. Añára hámic kom dua goijjúm, thiañ uwá hondilla torika loi diya foribó añára daháiyum incáallah. Huzur, thiañ uwá do. Toi hás gorí añára ziín niki aziya Insaniyot TV channel hoóidde ar mastor Nur Kamal bái hoóidde híbaye goribor sukor faníre fusédde hondilla torika loiyóre 2012ttú lóti. Te eçé honó Nur Kamal bái nuaiyé, ar eçé honó Insaniyot TV channel aiyí bade nuaiyé. Tará táikke de Indiyat. Tará wasita boni babujide, tará mozolumolla awas tulonor babujide, aziya zodi mastor Nur Kamal bái awas notulto, fídiyo gán Usman báiyor maaye nofaitó. Faiyóre babujide, mani de accíl Nur Kamal báiyor awas fanor babujide, mani mozolum maa boinain duk far fallán hoiyóre fúni babujide e thiañ uwá modot goijjé de. Toi hás gorí ziín niki aziya kessú báiyain de añárar ziín niki Nur Kamal báiyoré añára mani de accíl bura bára ókkol añára íbar hoóidde hotá ókkol asé. Toi báfite sailé bout kessú. Toi igín de accíl zattar nosíbe nozore Allah zaré kobul goijjé, tebe gorí fare de. Ziíne niki modot goré de manúic asé, ziíne niki modot goríbolla hásti asé, tará honóttor mare goijjé de manúic íbaré honóttor mare ki nohóibo, mani burai nohóibo. Toi añára yián mare 30 cúa femili fottí zone añára thiañ 10,000 thiañ dóre gosí faiyí né ziya? Zon foti foti thiañ 10,000 thiañ dóre gosí faiyí né? Toi hás gorí añára thiañ uwá faiyí de yíanot mare ze tarár torfóttu diyé, añára tarálla ekká beggíne át tuli dua gorí nofaijjúm né? Sai incáallah ekká beggíne át tuli dua gorí, añára endilla gorobotor obostát ohottó háile sairottó uaicca, ehottó hái faille sairottó uaicca, gorib tuáñgor beggíne kuçilla ói giyói de thaimot mare, añáráre zettóran modot goijjé, ezzonor fice 10,000 thiañ dóre, 10,000 igínoré 10,000 lák banaiyóre Allah kobul gorók. Eén hoói zetará báiyain de zubani modot goijjé, zetará báiyain de rote modot goijjé, zetará báiyain de mani fuicá loi modot goijjé, ín beggínoré wasita banaiyóre Allah hítararé duniyaitó kamiyabi gorók, akérato kamiyabi gorók. Incáallah beggíne dua goijjúm bile né? Sai incáallah beggíne át tuli dua gorí incáallah. Huzur, uggúa añára dua gorí. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين. Allah pak forwardigar Rabbul Alamin Moula, Allah, aziya Moula, Allah, sairó dhákotti Allah, rasta gáth bon ói giyé de, en wasitar mazé, en obostar mazé Moula, Allah, gorib, Gorib edde tuáñgore kudilla banaba lage de, en thaimor mazé Moula Muhammod Usman báiyor torfóttun Moula Allah, Rohingya mozolum maa boinolla buli óre Moula, ze tiañ foicá ókkol Moula diye, in bekkún Allah, in bekkún Moula, akérator nejator zoriya banai kobul gorí lo Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, zedún niki tiañ ókkol diye, in bekkúnor usilai Moula, Muhammod Usmanor hayatot sehétot kúb beci borkot ata forma Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usmanottún zodi baf ma taaddudi goille Moula, tarar hayatot sehétot kúb beci borkot ata forma Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, e tiañ inor usilai Moula, Muhammod Usmanore Moula, zetodilla hás gorí kobul gorí Moula. In bekkúnor mazé 300 guna, 400 guna torki anai bocit gorí Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usmanottún Moula, dusto táile modot gorí banai do Moula, ducmon táile Allah dusto banai do Moula. Allah pak Porwardigar Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usmanore Moula, tuáñr rahmotor firista diyóre Moula, sairó dhákottún tuáñr kuduroti nuncuri firista diyóre hefazot goijjó Moula. Allahumma amin. Porwardigar Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usman báiyore Moula, yakin Allah Arkanor Rohingya musolman maa boin ókkol buli óre Moula, yakin hóbor gorí gorí Moula, sarme muúmikká Moula, yatti bare beci beci gorí óre Moula, hóbor gorí rakíballa buli toufik anai bocit goijjó Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usman báiyore Moula, Rohingya musolman gorib guraba maa boin ókkolor hóbor gorí Allah, yaki gorí sarme muúmikká zaiyóre yatti bare beci beci goríballa buli kobul ar monzur gorí lo Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usman báiyore Moula, fuzzen taaddudi gorí Moula, fuzzen dor hayatot sehétot kúb beci borkot ata forma Moula. Allah tamam biyaram musibottún hefazot goijjó Moula, tamam bara afat bala musibottún hefazot goijjó Moula. Allah pak Porwardigar Rabbul Alamin Moula, Muhammod Usman báiye Moula, ze moksod loiyóre Moula, tiañ foicá gín Moula, Rohingya musolman maa boin ókkol buli diye Moula, tamam moksod tuáñr ófore bazorottún tuñí kamiyabi nosib formaiyó Moula. Allahumma amin. Rabbul Alamin Moula, añárar decor mazé zedún afat bala musibot ókkol soler, bekkúnore rofa dofa gorí de Moula. Allah rasta gát kúla gorí de Moula, bot gát ókkol kúla gorí de Moula. Allah pak Porwardigar Rabbul Alamin Moula, tuáñttún aró bodhilla magon accíl, Allah magi no zani kúni no zani Moula. Magon sára, kúzon sára, añárattún ki ki lage de, ki ki no lage de, bekkún bocit gorí Moula. Allahumma amin. تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Incállah, añára beggúne dua goijjum dile né? Incállah.